بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، Ӏумдатул Ахькам чохь дара вай Делан Элчан ламаза сифат дуьйцур ду вай, Делан Элчан ламаза сифат дийца дуьйладелира вай. И Делан Элчанна цо ламаз деш хилла долу сифат ду кхера, Бухари, Муслим чохь деана долу, и Делан Элчан накъосташа хьадеана вайна хьан сехьа даьккхина сифат ду кхера. ТӀаккха цхьа хьадис вай хьаийцира хӀинца, 40-гӀа долу хьадис ду тахана Ӏумдатул Ахькам чуьра. Ӏайшата дийцина, رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, и Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, ша ламаз дечу хенахь массо а хенахь, يستفتح الصلاة بالتكبير, ламаз дан дӀаволалучу хенахь «Аллаху акбар» олура цо аьлла. Цу тӀера дӀадолалуш ду ламаз, и такбир важиб, фарз ду, рукн ду, и такбир доцуша ламаз дӀадолалуш дац, и такбир, именно такбир хила дезаш ду. Кхечу дешца ламаз долалуш дац. «Субханаллах» олийла цо, «Алхьамдулиллах» олийла цо, кхин дош ала йиш йолуш дац цигахь, именно такбир ду цигахь ала дезаш дерг. «Аллаху акбар» аьлла цо ламаз дӀадоьхкура бах цо массо а хенахь. والقراءة, и цо ша ламаз дӀадиркинчул тӀаьхьа, и ша Фатихьа деша волалучу хенахь, «الحمد لله رب العالمين» олий дӀаволалара бах иза. «الحمد لله رب العالمين», бисмилла ца доккхуша, сразу «الحمد لله رب العالمين» олий дӀадеша волалора бах Ӏайшата Делан Элча, عليه الصلاة والسلام. Иза оцу хьадискахь билгал ца даьккхина цо шен дагахь доьшу аьлла, амма хӀокху хьадискахь билгал долу вайна и бисмилла цо дагахь олуш хилла аьлла. То есть хезаш доцучу нахана олуш хилла аьлла, шена хезачу агӀор. И «الحمد لله رب العالمين» олий дӀаволалора бах иза Фатихьа деша. وكان إذا ركع لم يشخص أو لم يشخص رأسه ولم يصوبه ولكن بين ذلك бах цо. И рукуӀе Делан Элча ваханчул тӀаьхьа, рукуӀе вахьтаьӀна бохург ду-кх, рукуӀе ваханчул тӀаьхьа Делан Элчано шен корта ирах хьала ца айбора цо, я чӀогӀа вахьа ца таӀабора цо, юккъехь лаьтташ хилара цунна. Шен дегӀ санна иштта нисса латтабора цо шен корта бах Ӏайшата, رضي الله عنها, рукуӀ муха деш хилла дуьйцуш яра. Цул тӀаьхьа олу: وكان إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى استوى قائما. И цо рукуӀера ша хьалавеанчул тӀаьхьа, шен букъ хьала нисбаллалца, хьала нисвелла дӀагӀотталца, сужуд дан вола ца лора бах Делан Элча, عليه الصلاة والسلام. Хьала нисса а велла, дӀагӀуьттий, «سمع الله لمن حمده» аьлла, хьала нисваллалца, букъ нисбаллалца сужуде дӀа ца воьдура бах Делан Элча, عليه الصلاة والسلام. وكان إذا رفع رأسه من السجدة لم يسجد حتى يستوي جالسا. И цхьа сужуд дина, цхьа сужуд дина, и ваххайча, и ша ваххаина дӀа нисваллалца шолгӀа сужуд ца дора бах цо. То есть хьала ваххаина дӀатарваллалца юха шолгӀа сужуд дан вола ца лора бах цо. وكان يقول في كل ركعتين التحية. И хӀора ши ракаӀат, муьлхха ламазехь ши ракаӀат дина ваьллачул тӀаьхьа аттахьа доьшура бах Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. То есть Ӏуьйра ламазехь и ши ракаӀат дича дӀадолуш ду иза, аттахьа деш дӀадоьрзу цо ламаз, амма делкъа ламазехь, меркӀаш ламазехь, малхбуза ламазехь, пхьуьйра ламазехь ши ракаӀат дӀадаьллачул тӀаьхьа аттахьа доьшура цо бах массо а хенахь. وكان يفرش رجله اليسرى وينصب رجله اليمنى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان. И тӀаккха Делан Элча, عليه الصلاة والسلام, аттахьа деша муха вахьа хууш хилла сифат дуьйцу Ӏайшата, رضي الله عنها. Цо шен эро ког кӀело хьабайтий, цу тӀе вахьа хуура бах цо Делан Элча, عليه الصلاة والسلام. И аьтту ког хьала нисбай, хьала иргӀоттабора бах цо. И паьтка юй, и паьтка хьала иргӀоттайора бах цо ша аттахьа деша ваххайча. Ши ког кӀелбуьллуш ца хилла цо шена, аьтту ког хьалагӀоттош хилла, вайна девзаш ду-кх и сифат. Цунаха ифтирош олу цунах. И ифтирош еш хилла цо, и وكان ينهى عن عقبة الشيطان, и шайтӀа ма-харри вахьа ца магадора цо шайна бах. И шайтӀа муха хууш хилла цо кхечу хьадискахь билгалдаьккхина иза, и ши ког тӀехьа дӀа а бахийти, и ша шен тӀехье лаьтта вахьа а юьллуша, вахьа хаар ду бах, и шайтӀанна вахьа хаар. Цхьана шархьа Ӏеламнаха дуьйцу иза. ТӀаккха: وينهى عن أن يفترش الرجل ذراعيه افتراش السبع وكان يختم الصلاة بالتسليم. И тӀаьхьара Ӏайшата олу, цо сужуде ваханчу хенахьа, и цо шен ши куьг, и голаш меллиг иштта лаьтта вахьа а юьллуша, вахьа ма дирка аьллера цо шайга бах. ЖӀаьли тайпа ду иза, жӀаьлах тар ма ле олура бах Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام, и сужуде вахча, и ши куьг, Ши кист ю вахьа юлуш ерг, ши гола вахьа Ӏоттаелла йиш йолуш яц. И вахьа Ӏоттаелар шайтӀанах вай жӀаьлех тарвалар ду аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وكان يختم الصلاة بالتسليم. И шен ламаз дӀадерзочу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, саламца дӀадерзадора боху Ӏайшато, радияллаху Ӏанха. И Ӏайшато доцца окху хьадискахьа дуккха а ахькамаш ду окху хьадискахьа, и доцца Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ламазанна шархь ди Ӏайшато шен гуш хилла долу хӀуманца. И Ӏайшатан, радияллаху Ӏанха, Делан Элча массо а гуш хилла, цо цунна хьалха ламаз деш хилла, и тӀаккха цо цунна ламаз ду хьадийнарг, цунна описание ю Ӏайшато вайна хьаеанарг. И тӀаккха вайна ма-хаъара, Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, Ӏелим саг ю, Делан Элчанна накъосташна юкъера Ӏелим саг ю. ТӀаккха цо дуккха а хьадис деана, 2000 сов хьадис деана Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, и Делан Элчан накъосташна юкъера Абу ХӀурайра дӀаваьллачул тӀаьхьа Ӏайшата уггар дукха хьадис деанарг, и Ӏайшатигара Делан Элчан накъосташа Ӏилма хьаоьцуш хилла. ТӀаккха окху хьадискахьа дуккха ахькамаш догӀу вайна, и Ӏайшато Делан Элчанна ламазан сифата, массо а хенахь цо деш хилла долу сифат ду цо хьадеанарг. И окху хьадискахь вайна билгал долу такбир дара ваджиб хилар. Такбир дича бен ламаз чоьхьа волуш ца хилла, и такбирций бен ламаз дӀадолалуш ца хилча, вайна билгал долу и такбир дан дезаш хилар, иза цуьнан рукн хилар. И Дала вайна тӀедиллина ду и такбир, Аллаху акбар аьлла, и ламаз дӀадор дар. Цул тӀаьхьа Фатихьа дезаш хилар билгал долу вайна окху хьадискахьа, и бисмилла шен дагахь олуш хилар, то есть шена хезча агӀор доьшуш хилар билгал долу вайна. И вай юха хьадискахь дуьйцур ду, и цо бисмилла шегахь доьшуш хилла аьлла. Цул тӀаьхьа рукуӀ дан дезаш хилар билгал долу вайна, и корта шен дегӀаца дӀанислабеш хилла аьлла билгал долу вайна. Юха и рукуӀера хьалавеча дӀанисвелла валлалц собар дан дезаша, и хьала нисвалар ваджиб хилар билгал долу вайна. Цхьаболчара и хьала нисвелла валлалц сужуде дӀавоьду цхьаверг. Аха, иштта мегар дац, цуьнан ламаз кхоччуш хир дац, хьала нисва а велла, хьала нисбина шен букъ, цул тӀаьхьа бен сужуде ваха йиш йолуш вац иза. Цул тӀаьхьа сужуд дар ваджиб хилар билгал долу вайна окху хьадискахьа, ши сужуд хилар билгал долу вайна. ТӀаккха оцу шина сужуд юкъехь ваха везаш хилар билгал долу вайна окху хьадискахь. Цул тӀаьхьа хӀора ши ракаӀат дӀа маса долу ламазахьа, аттахьа доьшуш хилар билгал долу вайна окху хьадискахь. И вайна цо билгал доккху хьадискахь когаш муха гӀитто деза ша та аттахьа дешаш ваха хайча. Цхьа ког, аьтту ког дӀагӀоттош хилла, важа бугӀа буьллуш хилла цо. ТӀаккха окха, цул тӀаьхьа шайтӀанах тарвала мегаш ца хилар, окха ламазгахь иза ваххар тӀехь ду, лаьтта, шен тӀехье лаьтта вахьа а юьллуш, ши ког, шин куьйга юккъо шен тӀехье лаьтта вахьа а юьллуша, оцу шин куьйга тӀе а ца ховша, лаьтта ваххаар, и ши ког дехьа-сехьа дӀаса а кхуьссина, иза шайтӀанах тарвалар ду, Делан Элчано билгалдаьккхина вайна. Цул тӀаьхьа жӀаьлах тар ца валар билгалдаьккхина вайна, Делан Элчано сужуд дечу хенахь и ши гола лаьтта вахьа а ца юьллуша, просто и шин куьйга кистиш бен вахьа йиркиш йолуш яц сужуде вахача. ТӀаккха и цо ламаза дӀадерзоша, саламций ламаз дӀадерзош хилар билгалдолу вайна. ТӀаккха окху хьадискахьа вайна Делан Элчанна амрна вай тӀаьхьадаьсча, Делан Элчано вайга хӀун аьлла: «صلوا كما رأيتموني أصلي», аьлла цо. Ша ма-дарри ламаз делаш, аьлла цо. И вайна Делан Элчано дича агӀор дан дезаш ду вай, цундела вайна ваджиб ду Делан Элчано ма-дарри и ламаз дар. Делан Элчано амр дина вайга, ша дача агӀор делаш и ламаз аьлла. Амма Ӏеламнаха цхьадолу хӀуманаш тӀехь къовсамаш бу, окху хьадискахь деана долу цхьадолу хӀуманаш дуй, цу тӀехь къовсам бу, и, масалан, и ког вахьа билларх лаьцна, масалан. И ког вайна кхечу хьадискахь да ма дийний, и цхьа нагахь цо дӀагӀоттабай, я шен эру кога тӀе вахьа хууш хилла аьлла деана, цхьадолчу хенахьа, и шен эру ког аьтту коган кӀелол ара а баьккхина, лаьтта вахьа хууш хилла аьлла деана. Цунах таваррук олу Ӏарбоша. Таваррук олу цунах. Важа дуьххьариг ифтирош яра вай, шен эру кога тӀе вахьа хаар. Амма эру ког бугӀол, оцу праву коган бугӀол дӀа а хецна, лаьтта вахьа хууш хилча, иза таваррук олу цунах. И Ӏеламнаха боккха къовсам бу цу юкъахьа, имам Маликса массо а хенахь таваррук ян еза боху цо. Массо а ташаххуд доьдучу хенахь таваррук ян еза боху. То есть лаьтта вахьа хууш хила веза, шен эру ког кӀелол дӀа а кхуьссина. Имам Абу Хьанифас, наоборот, таваррук еш а яц, цкъа а оьшуш яц иза, ифтирош ян еза бах цо, шен еру кога тӀе ваха хууш хила веза бах. Амма имам ШафиӀи, имам Ахьмад хӀун боху, цу шиммо, ши ташаххуд доьшуш, ши аттахь доьшуш ламазхулахь, хьалхара аттахьехьа, цо шен еру кога тӀе ваха хуур ву иза, и тӀаьхьара аттахьехьа, и еру кога бухула ара а баьккхина, лаьтта ваха хуур ву иза бах цо. Иза более гӀолехь дерг мелла, Делан Элчанна хьадисаш вай дуьстича, массо а оцу хьадисаш вай тӀаьхьадевлла хьоьжуча, Делан Элчангара иштта хьадисаш деана, вуьшта хьадисаш деана. И вай теллича, и хьадисаш мел дерш вай теллича вайна билгал долу, и ши аттахь доьшуш ламаз хилча, цо, тӀаьхьара аттахьехь бухула дӀахоьцу лаьтта ваха хуу, иза таваррук йо цо. Амма, ши ракаӀат ламаз иза хилча, я, масалан, хьалхара аттахьехьа цо, ифтирош йийр ю, то есть шен еру кога тӀе ваха хайна, аьтту кога дӀахӀоттор бу цо шен аттахь доьшуш хьан. Иштта Ӏеламнахана юкъахьа къовсамаш бу уьш, вайна цунах кхин хьабала боккха пайда бац оха, дарсангахьа, тӀаккха вайна пайда берг, вайна оьшуш дерг дуьйцур ду вай. ТӀаккха, амма, де гӀолехь долуш долу аттахьа, вайна Делан Элчан суннатгахь деана долу гӀолехь долуш аттахьа, иза Ӏабдулла ибн МасӀудигара деана аттахь ду, иза Ӏеламнехан барт хилла аттахь ду, иза: «التحيات لله والصلوات والطيبات», Аллахьана маршаллаш ду, «والصلوات», салаваташ ду, «والطيبات», салаваташ боху, ламазаш боху ду, доӀанаш боху ду иза, «والطيبات», дика мел долу хӀума Аллахьан ду. «السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته», Делера салам-маршалла, беркат, къинхетам хуьлда хьуна, «أيها النبي», хӀай Делан Элча, «السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين», цул тӀаьхьа вайна, массо а Аллахьан муьтӀахь волуш волу, дика хилла волу лайна, бусулба, нахана юкъера, джинна юкъера, малайкашаха, массарна а салам-маршалла ду олу цо. «أشهد أن لا إله إلا الله», ас тешалла до Аллахь цхьаъ хилар, Делан Элча Мухьаммад цуьнан, лай, цуьнан элча хилар аьлла. И аттахьа, «وأشهد أن محمدا عبده ورسوله» аьлла. Иза уггар гӀолехь долуш долу аттахь ду, Делан Элчанна деана, Делан Элчангара деана долу, Бухари, Муслим чохь деана долу аттахь ду иза. ТӀаккха Ӏеламнаха юха барт хилла и салам далар суннат ду аьлла, и салам далар хуьлуш ду. Амма, цхьа салам дала деза я ши салам дала деза аьлла, цу тӀехь Ӏеламнахана тӀехь къовсам баьлла, и гӀолехь дерг ши салам далар ду, ши салам далар ду, иза, ши и далар важиб хилар гӀолехь дерг ду. ТӀаккха, Абу Хьанифа мазхӀабехь салам ца делча а хӀумма дац, вицвеллехь имам, я цунна ламаз доьхнехь аттахь дешчул тӀаьхьа, цо салам ца делча а хӀумма дац Абу Хьанифа мазхӀабехь, амма Делан Элчан суннатан мел гергахь дерг, иза салам далар ду, и салам, кху и мазхӀабехь, кхидӀа долуш ду, кху и мазхӀабехь Делан Элчан накъосташкара дукхах долу деанарг иза салам далар ду. И тӀаккха, Делан Элчано вайга ма-аллара: «صلوا كما رأيتموني أصلي», ша ма-дарра ламаз дойла аша аьлла, и Делан Элчано массо а хенахь а, салам луш хилла ша ламаз дӀадерзича, и кхечу хьадисехь Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, «تحريمها التكبير», и ламаз дӀадолалуша, такбир царна дӀадолалуш ду шуна дӀадерзачу хенахь, салам царна дӀадерзаш ду шуна аьлла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.